Yawqnan dawqmae dawqshawq khof ma-awr, ngaq shar nar nar, Daqyeqlar Jeqzaq khof laer ma-awr, nymr ngaq khof nar, 22 khof mae, aqler ma. Ngar sarkir-eu jeq garkawv khaqlar nga-aer nar, Miqyaer yawdoer jeq-anr nae ngaq kur-eu teu garkawv sarkir khaqlar ma. Ngar daefzir lafkhoer bae garkawv yawma ma laer ngar nyiq kawv aernaeq ma-awr, aqgeujeq Miqyaer aqjox-aer yawdoer jeq-anr ghoe-aer nae ngaq kur ngaq laer lawr teu nyiq kawv nae aernaeq lar ma. Dzeurlaf ngae ngar yaerdawq yaerbof maqjawr lar mirnae, yaerdawq maqjawr bae maqbyav mirnae ngar Kalizaq-euq yawqjir bae daeflar ma. Aerkhawf ngar Kalizaq Miqyaer aqsur ghaq le laer, Yeqsur Kali aqsur ghaq le laer yawmuiq duq-aer maqsiq nya. Ngar khoerngae, khoer aryamq ngae tiqjawr ngar narkhawf aqcawq laer tsawrjeuq jeq ma-awr, khoerngae tsawrhaq nar, ngar mawsaf mae ma. Mawsaf tsawrhaq ngae tsawrhaq nae mawsaf markhof 15 khof ma-awr, khoerngae tsawrhaq nar ngaq bae garkawv yawma ma tiqkawv keuvle nar, aqjeq garkawv nga-aer nar, ngar aqcawq nae cae-awr, aqcawq nae cae khoer ngar binyaef, aqjeq garkawv binyaef nga-aer nar, ทำร้ายร่างกาย awr, ร่วมกันทำร้ายร่างกาย laer garkawv teugar binyaef. Nar garkawv teugar binyaef nae, binyaef ngae tiqjawr ngaq-euq gharduq nar, khoerngae tsawrhaq nar guv nya. Guv-eu aqjeq mirnae guv nga-aer nar, binyaef taq ngeur nar khawf, aqcawq bae pyur coeq khof maqanr nya laer noeq-eu khoer, ghawqmya jeq sharnoeq lar nya, saq-anr lawq mawr ir-eu maeq-aer, saq lo tiqjeq ir ngae tiqjawr maeq-aer, yawdoer guv nya-awr nar tiqjeq noeqdov lar nar, yaqzaq ngae nae Kalizaq-euq yawqjir deuq le mirnae lawr, guiqlanq sar-iq, guiqlanq sar-iq Miqyaer-awr teu nan teu